Lamsogo Swrangchati Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Swrang salni nokbar kotoro Belbari RD block khopjak East Belbari ponchayato tongnai Jitendra Debbarmani nok nokbar kotor phaima bai boni nokni nukhungno bebakno uriwi tlangkha. Swrang salni nokbar kotoro Belbari RD block khopjak East Belbari ponchayato tongnai Jitendra Debbarma, buphani mung Budung Debbarma, borokni nok nokbar kotor phaima bai borokni nok nukhung bebakno uriwi tlangkha. Tabuk lockdown ni jorao hasteo samung humung kwrwi machaya manwiya wngwi uana laijak tongmani kotise tabuk omo hai khe birmano kwlai teibo kwlai sio. Takhuk okra Jitendra Debbarma samung tangwi chanai borok. Boni bwsa khoroknwi tongo. Khorok bwrwino twiwi boni nukhung khajak. Tabuk omo hai khe nok nukhung swbaijakma bai uana laijak, tamo khe nok snamnani, aboni bagwino haste haphangno chubachu sankha. Moni bagwi ang lukurokno koyo oboni songno, norok bono chubanani bagwi. Eko takhuk songni no, takhuk okra songni nokno baijak. Borok ta khakhalaijak, borok ta belai khakhalaijak. Borok tongna nok kwrwi wnglaijak. Borok ta belai no uanalaijak. Borok tongnai bomtwi khe chanai, borok ta belai no uanalaijak. Moni bagwi ang bono ta kaisa kok swngnai. Mama, nok bamtwi khe hai khe, ba bomtwi khe tlangjak kha, bomtwi khe baikha. Abo kisa nok sakina khe chao. Obo nok baimani hinkhe arumsa tamni bangwi phaikha. Yang ugla digini nobar phainai arumsa mani bagwi yang tei machine tin phuka, tin nukhung phuka khe palma pura mote khe chwng habwi tonglaikha. Haptama bising kotor kotor khaijak. Kotor bai sing khe twi bai khe tabuk twi lai tongnai bai tongnai rok twi kisa dabi dawa sanjak. Hwnkhe norok haphang thani ba sorkar thani norok tam tam nai? Norok ta sorkar thani norok bondo chobamung nai? Ang tabuk naima to sorkar thani kisa dabi ani nok nukhung sanma phano dabi nai. Tai ang mohini kwrwi da borok bang tongna nok kwrwi wngkha tabuk. Aboni bisingo chana mani rok sino kwrwi da borok. Norok nai mano, oko nokno, borok nok nukhungni manwi rok, manwi khwnwi rok, mairum rok bebakno sibaikha. Naidi bongni thuyam rok, bongni joto, joto manwi borok ta belakno, bebakno sijak tei bebakno uri baijak, bebakno bolongo tlang hangjak baikha, bongni tin rok, bongni joto manwi rok, khat rok, khap rok, joto borokno tlangjak baikha bongni manwi rok. Norok lukurok, norok nai naidi eko. O nokno tabuk kwrwikha. Nobar kotor haima bai, bangkhundri haima bai. Nukhung khungsa tlang thwi thangjakha. Belaino dukhu nangkha, tei belaino kha khamkha. Tongna nok kwrwi wngwi khoroksa bukhuk okra. Belai ta kha khamjak, kha khamjak. Borok ta borok tongnai, borok chanai, bahai khe chanai. Khoroksa kwrwijak nukhungni borok tini hai jorao nok tlangwi thangjakha. Tai o nok kwagwi, uriwi, thapla chama hai khe uri tlangjakha. Tai bongni tin nok rok, bongni nok huk rok bolong se tlang hanwi sio. Tabuk bongni tongthai jaga kwrwi. Borok tabuk borok tongnai. Borok tabuk borok chanai. Borok tabuk belaino kha khamlaijak. Eko obono o nokni manwi khwnwi rok, tin rok bolongo uriwi tubujak baikha. Aboni bagwi nai naidi norok. Ang lukuthani obono koinai. O patimung wngkha Belbari RD block ni Belbari amchaio. Ang naikhai hai. Uyango puila kwrak sang. Aboni yagulo o amchaini Mongol Sadhu kamio tongnai Mongol Debbarmani bo haino boni nokbo swbai kwlangjakha. Tei abono karwibo Sonaram Debbarma tei Sachin Debbarma borokni bo haino nok nukhung no khobwi rubber buphangno swbai kwlangjakha. Tabuk omohai jora hamya wngwi tongma gotise omohai bankundri nobar phaiwi joto derarwi kwlangkha. Borokni nukhungni ajimungni lama o bagan baise tongmani, abo baise nok nukhungno charwi tonimani. Phiya tabuk bankundri nobaro omohai khlai kwlangma bai ajimungni lama mwthakjak. Aboni bagwino borokbo haste haphangno chubachu sankha. Ni 5:30 tamphuru oro nok lockdown ni philasa wananani mairum kwrwi, obo hai kwrwisa nukhung borokni, obo hai jora se tai bongni nok nobar kotor tini phaiwi belai kheno kosto khe tla hangkha. Malik kapjak nai naidi. Nini mung tamo? Sampari. Sampari. Nok bai thangkha ta na? Boro nobar no bo narwkma se kha. Oh. O watwi ang o bisingo no bol kok tongkha. Tin si phirjagwi raja khuma ang. Oh. Hwnkhe nini nwng o nobar phaiphuru nogo da tongmani? Nogo bol kok tongkha ta. Oh, chartola habwi tongkha ta? Belai khe wan, belai khe wanama naidi abo, naidi, belai khe. Phila sanani wanamani tai lockdown ni bagwi tai nai naidi iko nok belai uri twlangjabaikha tini nobaro. Belai khe wanama singcha. Kapjak malik nai naidi iko norok. Kwrwini bisingo se lockdown ni wanawi mairung ni bagwi de wananai, tak nok ni bagwi de wananai nai naiphaidi. Obo hai. Thangnai April talni 19 salmario 29 Krishnapur Bidhan Sabha ni MLA Doctor Atul Debbarma tei Kormo ADC village ni Bamrai kamio kwrwi nukhungo mairung bagwi phuru Kartik Debbarma IPFT party khaio hwnwi mairung chubajakliya hwnwi kok silchamung tubukha kokthumni bisingtwi. Thangnai April 19 salmario 29 Krishnapur Bidhan Sabha ni MLA Doctor Atul Debbarma tei Kormo ADC village ni Bamrai kamio kwrwi nukhungo mairung bagwi phuru Kartik Debbarma IPFT khaio hwnwi mairung chubajakya hwnwi kokthumni bisingtwi kok silchamung tubukha. Tini April 22 salmari srang salo Teliamura division ni twi Kormo ADC village ni Kartik Debbarma ni nukhungo thangwi IPFT Teliamura division committee ni bisingtwi mairung chubajagwi kha. Bono simiya o kamio kwrwi chukya nukhung tongnai khung 30 nukhungo bo mairung chubaikha. Tini o chubamungno twi IPFT ni adong sakha. No? Hinkhe chwng tini oro jaga o phaimani karon hinkhe je thangnai salo je oro chini 29 Krishnapur Bidhan Sabha kendroni MLA borom gwnang Doctor Atul Debbarma je oro jaga o je kwrwi rokno mairung bak phaimani jaga o je chwng khnakha baksa mano baksa maya je chukya nukhung borok omo hai praino maya hwnwi chwng khnakha. Oro chwng tabuk phaiwi naiphaikha prai 30 poribar oro chukya nukhung mairung porjonto kwrwi omo hai tongo. Hingke chini takhuk, chini dara Kartik Debbarma, bo nijiswo boni oro nok belai kheno chukya, bo maya hwnwi chwng khnagwi tini oro chwng phaikha. Hingke chwng tini Teliamura division torof theke tini chwng 30 poribar oro mairung roi klaknai. Bono ang sagani muchugo chini je chini MLA Doctor Atul Debbarma no o jora o chwng kwchak kuphur ba party hwnlaimani ekdom chaya. Chwng oro tini chwng mairung rok phaimani karon oro chwng oro IPFT khai hwnwi je bono mairung maya hwnwi chwng rokhaimani o kok ya. Twma BJP, twma IPFT, twma CPM, je borok mairung maya, je borok no je chukya borok, chwng bono no chwng rwnai. Oro kuno chini thani o IPFT bo kwrwi, BJP bo kwrwi, Congress bo kwrwi, CPM bo kwrwi. Tiprasa je chukya nukhung chwng obono chwng bagwi tongo, chwng bagwi bo thangnai. Jaga jaga no chwng tabuk hai khe jachai khai tongo. Bo jaga o bo chini borok rok masa mani wngwi tong, abono chwng naitugwi chwng tabuk hai khe rogwi tongo. Hingkhe haini bagwi omo hai je jaga jaga je tak bai hinkhe je waini gotna wngkha je Kakrasora ADC village chini takhuk Bikas Debbarma tini same chini dara Kartik hai kheno bobo manya. Abono bo chwng thangwi roikha. Hingkhe tini haino hai tini omo hai khlaiwi waini khaikha chini je MLA. Abono chwng sagani muchugo jahate omo hai ta khaithung je omo hai je mairung roi wngmani abo belai kheno chaya. Abo twma CPM, twma Congress, twma BJP, bo sudu oro 29 Krishnapur Bidhan Sabha ni MLA, bo sudu BJP ni simi MLA ya. Bo MLA jottoni bagwi MLA. Bo twma BJP, twma CPM, twma Congress, twma IPFT, jottoni bagwi MLA. Hingkhe haini bagwi ang chini MLA no ang sagani muchugo, o jorago, mane kunu party hwnwi ta khakdi, abo jotono rogani wngthung. Next, mane bwskangni salo, omo hai kheno chini koimung narwk MLA no jotono. Tini o Twikorma ADC village, Bamrai para o chwng thangnai chini Doctor Atul Debbarma MLA je mairum bagwi kwlangmani bisingtwi o oro kisa chini kwrwi rok mairung manliya. Oboni bagwi chwng tini chini IPFT party oro jara chini corona virus wngwi samung khaimaya wngwi tongnai chini takhuk tei bukhuk chwngno chwng je mansak tini o jaga o prai 30 family o jaga chwng mairum bagwi tongo. Aboni bagwino chwng sana muchungo sara Tripura rajyo ebong sara Bharat borsho o, sara biswa prithibo chini je borok je corona virus bai wngwi thwimani barimani chwng nuk tongo. Tabukbo 600 ni upor chini Bharat borsho thwi tongo. Chwng saimano je tabuk jora twi corona virus ni bisingtwi o samung khlai maya, diner por din jinis potro barimani bisingtwi o chwng omono samung khlai maya, rang puisa aji maya ni bagwi chwng o jaga kwrwi borok rokno tini chini Teliamura division IPFT party wngwi chwng tini o jaga chwng mairum bak phailaikha. Oro chwng jotono chwng saimankha chini jara kwrwi borokno bahai khe chwng machaya tongya twi khlaiwi mai khopsa chai tongnani bagwi chwng bebosta khlai tongo. Thangnai salo MLA ni yaktwi chubachu manya wngwi tongmano twi kokthumni bisingtwi awai khaimani yagulo tini kamio khung 30 nukhung chubachu mankha, abono twi chubachu manai Kartik Debbarma sakha. Ni sunungma bai chini IPFT ni kormi rok phaiwi ano meya ni sunugwi mairum khairokjagwi mairum bakphaijakha borok. 30 family jortwi bakphaikha. Ani bumung Kartik Debbarma. Ang mairum magana maya o swkang Atul Debbarma Nokhotola school bo bakphaikha wngkhano bo. O Nokhotola school bakmani pore Goreni salsa swkang Robibar dino borok mairum bakphaio, aphuru bo maya. Hwnkhe jarniki je bumung gana nokhe nogo kai kai saichwlango ani bumung kwrwi ang ma maya. Abo lockdown wngwi se joto borokno tam CPM tam Congress joto se bangna nango. Hwnkhe tam chwngno khe IPFT khe chwngno khe bakya kwlaiba abo. Abo ekdom chajaya manya maya khoi ani mokol muktwi se phai ano bo kiching michik. Mo jotono mairum maya, mairum maya wngkhe borok oro phaiya. Tini to manai norok je IPFT ni leader phai je mairum bak tong oro, abo berek kaham. Dhonyobad. Dophano hamjago hwnwi Tiprasa neta montri rok kok bolai salaio, chongmari o vote sanlaio, phiya soi soi chubachu rwnani phuru khe sai sai chubachu rwlaio. Aboni belese o jwngjalni jorao Tiprasa montri, MLA netarokni mwkhang biyang thangkha hwnwi rutugwi tonglaio baksa Tiprasa rok. Pherang chatwi chwngkhe jotoni bagwino kaham, phiya obo kaham hwnphano baksarokni bagwi kaham wngya phano wngwi mano. Thangnai sal kolok romwi pherang chatwi buduk swngmano rwgwi juda juda jwngjal achaikha, o jwngjal tabukbo sukrukjakya kho. Pherang chatwi chwngkhe jotoni bagwino kaham, phiya abo kaham hwnphano baksarokni bagwi kaham wngya phano wngwi mano. Thangnai sal kolok romwi pherang chatwi buduk swngmano rwgwi juda juda jwngjal achaikha, o jwngjal tabukbo sukrukjakya kho. Pherang chatwi buduk swngnani thangwi kwbangma Tiprasa kamini lama, nokthai, hukthai tei rubber bwrwng lagati swbai khurupjakbaikha. Khowai Tulasakar RD block o khopjak Badla kami ponchayat ni Niranjan kamini gotisibo atwino. O kamini lukurokno mungsa saya wngwino hik power swngjakha. O jorao deramani swk supungwi rwjaknai hwnwi pherang chatwi buduk swngnai ojomarokni bwkhaktwi sajakha. Aswk simiya, lai thangnai sal rogo Champa Hawar PS ni OC Uttem Debbarma, Block BDO tei BSC chairman bai kok salaimani yagulobo rang rwnani hwnmani tabuksak jora tei rang rwjakya kho. Bologo meeting kha, bologo meeting ma pore, 4 tarik ni pore khe 5 tarik, 5 tarik ni simi 1 rombwi 30 din ni bisingo chwngno rang rina hinwi borok kok rijak chwngno. Hingkai iko 30, iko 5 tarik hingkai to iko tini prai 4 mas ni se tini 21 tarik thangkha. Hingke tak porjonto chwng rang khoksa phano maya. Hingke borok hai kam khaina phaio. Hingke chwng 30 tarik ni bisingo se kam iko rang manani hinwi hima ba tabuk 30 laiwi se tabuk iko 21 tarik thang hingke chwng rang khoksa phano maya hingke chwng kam bondo ma khaikha. Nong oro bwswk total, nongni jaga bwswk khoti wngkha? Chini ani simi no 160 buphang thangkha. Rubber. Hingke iko Nipendro ni 197 ta. Utung Kumar ni 74 ta, hingkai oko Orpo ni 60 ta, prai oro o 1500-1600 buphang thangjak, hingke chwng tabuk khoksa phano rang maya, hingke khe chwng abono chwngno rang riphaidi, borokno kam khaidi mani borok maniya, kham khano kam khaio, kham khano kam khaio. Hingke norok je o jagani, je nongni o PS o norok ja janok je omo janok jaga. A chwng meeting phuru PS ni oko OC Udan Debbarma abo bo tongo, hingkai chini local neta jotono tongo. Aphuru meeting jak, bongni kagoj copy, oko company ni kotorrokni copy, oko netarok thani bo tongo, hingkai chini thani bo tongo, copy rijak. Aphuru 30 din ni bisingo kam rinani, oko rang rinani hinwi borok swiwi chwngno copy rima tongo. Nong thani ta copy to tongo, copy rok to tongo, copy o Arun ni thani tongo, Arun thani mla na? Arun thani tongo, copy rijak tongo. Bwskango norok to tabuk to samung choliwi tongo, jemon omo hai je bara haktor tei Tripura haste kholopjagwi tongmani bisingo phano borok je raida chaya twi khe samung khlaiwi tongmani bisingtwi je nokni je manthairok maya wngwi tongo. O manthairok maya wngmani bisingo norok bwskango norok je tower ni jagao je kwlainai jaga malikrok borok le tamo khlainai, norok tamo khlainai hinwi uansugwi tong? Abono chwng hino, chwng khai mo ta lockdown ni bisingo borok rang riya hinkhe chwng kam khlai ri maya, je somoyo rang ri phaio chwng aphuru no kam khlai ri mano. Norokno tabuk je omo hai kwbangma nong o jaga o kok silchalaimung ba kok banglaimung wngkha. A banglaimung bisingo norok tamo decision naharwi borok norokno tamo kha kwchangma rikha? Borok kunu riya kho, borok chwngno kunu riya kho, kunu chwngno decision riya. borok ekmatro chwng SDM ni order mankha chwng kam khaina phaio hinwi samo, tobo rangni kok chwngno mwswk tarigo rina hin saya, 10 tarigo rina hin saya, 5 tarigo rina hin saya, mwswk tarigo rina hinwi sa saya, ekmatro borok norok lockdown no bwthe kam khaina phaikha ba hinkhe chwng SDM ni order manwi kam khaina phaio hin simi sao borok. Chwngno kunu wngkor riya, borok chwngno kunu santona riya. Norok tabuk bwskango tamo khlainai, omo hai je nokni jwngjal wngmani twi? Abono hino chwng khai chini khai robot buphang tam khijakha chwng abo bai se mai. Norok bwtwi total bwswk, sab samni jaga tei khorok bwswkni jaga omo hai khe khlaijakha? Prai chini oro thupsa simi no chwng 11 jonani tam phaijakha. Bo wngkha robot buphang. Hingkai abono chwng iko, chwng robot wngkha ya khai, robot rimna iko rang maya khai chwng kam khlai rimaya hinwi sai tongo. Abono. Chwng khai chini rang chini mathai chwng maya khai chwng kam khlai rimaya. Borok bibinno jaga no borok omo hai khaiwi robot simi tam phaio kam khlai rang riya. Robot simi tam phaio kam khlai riya. Chini Tiprasa rokno borok je sakai phano bwtwi khe bwtharnani, bwtwi khe tam khainani, chwngno bwtwi khe bigra khlai rinani, abo simi nai tongo borok. Hingkai chwng khai rang maya khe chwng kam khlai rimaya. Abono. Norok je rang maya sak phano norok samung khlai rimaya. Chwng khlai rimaya. Chini rang khwna soni bisingo no chwng rang manani wngthun. Chini chwng abai se chwng oro bo rawi se chwng khoksa masa manwi chwng mai bwtwi nwng tongo jao. Chini tei kunu emne se tabuk lockdown, chini rang khoksa kwrwi, nogo mairum kwrwi, som kwrwi, moso kwrwi, chwng ani card bo APL ang kunu saijo maya. Atwkhe chai tongo jamani hinkhe ta oro bo robot rai chama bo tak joto se tam khibaikha hinkhe tabuk chwng tam khai banchina ba. Hinkhe borok kam khai, khaima sa khai khaio, khaima sa khai khaio, kam pai se tongkha. Hinkhe borok kam paikha ari hinkhe chwng samno thang romnai, chwng bongno sibo siniya, bong nokbo saimaya hinkhe chwng rang maya hinkhe chwng samno thang sainya ba. A bagwino chwng rang maya khai tei kam khlai rimaya, khwna soni bisingo no chwng rang manani wngthun. A bagwi ang sao. Tiprasa rok kisa swk da ajiwi mano hwnwi rubber kaimani, rubber bwtwi bai ajiwi nukhung pusi tonglai chamani, phiya pherang jatini buduk swnani bagwi kwbangma rubber bwrwng tanwi khibijakha. Abo bai tabuk ajimung lama mwthakjagwi thangkha Tiprasa rokni. Haini bai puila rubber bwlwng tamphuru rang nani hwnwi kok rwmani tapsa jora twi riyakho wngma bai buduk swngmani samung mwthagwi khibnai hwnwi salai tongkha amchaini Tiprasa rok bai. Huk ba khai chanai Tiprasa rok kisani kisa da wngno hwnwi tabuk rubber bwlwng rok khlaiwi ajiwi tonglaijao. Obo tei jorao se kha kosong Tiprasa rokno bandiwi thai nawi pherang chati thung tei buduk swngwi paiwi phemlogwi rang riya hwnwi salai tongkha amchaini uansuk kwrwng Tiprasa rok. Nobar watwi kothor kwlaiwi nok nukhung kwblam chabaikha Sipaijala hangkor khopjak Nobo Shanti Goncha kamio. Oro hai rungjak bai mani. Nungma tai kasi chaprak sai tang khama ang. Sai khai nuk yang si gitu. Tam dai. Nuk yang si. Oh. Lama kose lai khamo. Lama ke pura jal ke kau. Ni ko si jal lo. Pura jal ke. Nokadi, nokadi, panani nokadi. Pura jaga sipia to bulai. Takhukni bumung khe tamo kha? Ani bumung khe Santosh Debbarma. Norok tamo tamo khoti wngkha? Ani nok khungtham khungtham no kothor kwlaiwi pai thangmaikha, tai nok bisingo je mairum tongmarok, mairok tongmarok bebak si thangmaikha. Tai tok tai tin rok pabaikha haida? Tin rok pai thangmaikha. Hwnkhe mamung songchana jaga poito kwrwikha tabuk, emon obostha. Tai ani simi ya, oro chwng tongo 10 poribar. O 10 poribar ni bisingo 10 poribar no kothor kwlai ugwi thangbaikha, pai thangbaikha, jotono tabuk kabya mungsa. Tai kabaijak mang ta. Tai to kuno to khoti wngya na bwle tai? Khoti to omon ta khoti. Tin rok pabaikha, tai pai thangbaikha. Nok bising twi rok habaikha. Nok bisingo twi habwi thangbaikha, nok tabuk tongna jaga kwrwi, thuna jaga bo kwrwikha. Hwnkhe no tabuk sorkar theke tamo sahajyo uansuk tong? Sorkar theke sahajyo mankhe to kaham no. Chwngno phaibo naiphaikhe chanai ta sorkar rokbo chwngno. Acha, acha. Hwnkhe omo twma para khopjak? Chini obo hwnkhe Nobo Shantiganj bazar. Sibaijala district na? Sibaijala district. Tai yang nini para ni bisingo tai kebo khoti rok twi tong? Khoti rok wngkha norok hai khe? Chini nong, chini je ashe pashe tongnai rok bebakni khoti wngjak. Oh, acha. Tabuk jotono wana laijak. Do, acha, acha, thik ase. Omo hai ta. Ha kotor gwnangwi ulnwi berni lockdown o Bubagra khor agali o laithangnai salni slai salchar salsrang salo mangpili nukha belaino juda khe. Ha kotor gwnangwi ulnwi beremni lockdown o Bubagra khor aguli o laithangnai salni slai salchar salsrang salo mangpili nukha belaino juda khe. Laithangnai talo tongkosong lukurokni sak kahamni bagwi ha kotorni montri bokhorok lockdown saklaimani abo simiya lukurokno nok bisingo tongnani bagwibo koimung narwkmani. Koimungni bisingtwino lukurok nogo habwi tongmani abo bai coronavirus rokbo manjakya haini bagwi ha kotorni montri bokhorok je thairogo coronavirus manjakya a thairogo kisa raida slai rikha lukurokni kok wansugwi. Srang sal phungni simino laithangnai salni slai Bubagra khor agulni lahar rogo kwbang kwbang borok nukmani samung khainani bagwi phataro ongkhormani. Kwdwngma sal romwino lockdown ni bagwi nogo chopjagwi samung humung ma khaya wngmani tei a samungrokno khlainani bagwi tabuk khe ongkhorlaimani, aboni logi logi duty o tongnai police rokbo borokni samung khaino tongo, bike malkhung tong kosong lukurokno kasuwi kokrok swngwi tongmabo nukjakha. Ulnwi beremni lockdown ni salchar salo Bubagra khor agulini juda juda thaio naimwthang berai naikha tei raida se tei bike malkhung chaloknairokno romkha tei borokni sakao majrabo naharjakha hinwi sakha. প্রচুর পরিমাণে যান মানে বেরিয়ে গেছে, এই বিষয়ে আপনারা মানে কি পদক্ষেপ নিচ্ছেন এখন? এখন যারা আনঅথরাইজ আছে, আমরা চেক করছি, তাদের এগেইনস্ট আমরা অ্যাকশন নিচ্ছি, ঠিক আছে? মানে কি অ্যাকশন নিচ্ছেন এখন পর্যন্ত? কাউকে আটক? হ্যাঁ, আমরা অ্যারেস্ট করেছি। ভেহিকেল যারা কন্ডিশন যারা ভেঙেছে, ভায়োলেট করেছে, তাদের এগেইনস্টে অ্যাকশন নিচ্ছি। Haste gwnangwino lockdown wngwi tongphano tamoni bagwi borokrok phataro ongkhor, aboni bagwino police rok tabuk majra naharwi tongo. Bharat ha gwnangwi lockdown khlaijagwi tongo, a jorao sikokrokni dol Agartala o sal brum brum no mungsa ya mungsa thaini nangmani manwi khwnwi no khobwi cash rang rok khokjagwi tongo. Bharat ha gwnangwi lockdown khlaijagwi tongo, hwnkhe a jorao sikokrokni dol Agartala agulini sal brum brum no mungsa ya mungsa thaini nangmani manwi khwnwi khogwi cash rang no khobwi khokjagwi tongo. Omo hai kheno Agartala Netaji Sri Ramkrishna Vidya Niketan Mondir ni rwngnokni fan no khobwi kubun nangmani manwi khwnwi rok khogwi twlangjakha. O khokjakmano twi samungni barjao tongnai salthang thanao kok silchakha. Agartala Netaji Chowmuhani ganao tongo Sri Ramkrishna Vidya Mondir laithani bisingni romwi samung khlaijagwi tongo. Samung bo 40% no painani bwkhago thangjak. Aboni bisingo se o rwngnokni fan no khobwi pherang chatini butukrok khogwi twlangjakha. Swrangchara pherang chatini samung barjao tongnai contractor phaiwi nukha grill swbaijak, aboni yagulo uansukha bo sikokrok habwi manwi khwnwi khogwi twlangkhana hinwi yagulo logi logino salthang thanao patimano twi koktwma rohorkha. Sri Ramkrishna Vidya Niketan Mondir contractor khokjakmano twi kokthumnairokno sakha. এখানে তো পুরো ইলেকট্রিক্যালের কাজ আমরা করতেছি। তারপরে আজকে আইসে হঠাৎ করে খবর পাইলাম, সিভিল কন্ট্রাক্টর তারা আইয়া খুললা দেখছে যে গেটের তালা নাই। আইসে দেখি উপরে দুতলা, তিনতলা সব দেখি মানে ওয়ারিং হয়েছিল পুরা, এটা সব তার খুলে লয়ে গেছে। এই লকডাউনে রাত্রে হয়তো বা কোনো না কোনো সময় ওই নিচতলার গ্রিল ভেঙে লাইছে, হ্যাঁ, জানলার গ্রিল ভেঙে সেটা, তারপরে সবটি তার আস্তে আস্তে সব খুলে লয়ে গেছে, সব কপারের তার। তার দামি দামি তার। এটা কি? এটা হচ্ছে রামকৃষ্ণ আশ্রম বিদ্যা মন্দির। হ্যাঁ। নতুন ভবন। হ্যাঁ, নতুন ভবন এটা। হ্যাঁ, ওটা আছে। তো এটার কাজটা আমরা, ইলেকট্রিক্যালের কাজটা আমরা পাইছি। আর কি কি নিছে? হ্যাঁ? আর কি কি নিয়ে গেছে? এখান থেকে ফ্যান, এরপরে বোর্ড, এরপরে ফ্যানের রেগুলেটর, এরপরে তারের coil, project coil, মানে একটা কয়েলের মধ্যে তিন কয়েল থাকে, 180 মিটার। 180 মিটার। হ্যাঁ, মানে যা আছে ম্যাক্সিমাম লয়ে গেছে। আনুমানিক কত টাকা জিনিস নিয়ে গেছে? আমরা প্রায় 4 লক্ষ টাকার উপরে। 4 লক্ষ 20-22 হাজার আমরা একটা ইয়ে বানাইছি এস্টিমেট। এই মোটামুটি। আপনার নামটা? আমার নাম সুমন্ত দাস। ফোন করছে, তো আমিও আইছি। তো এই তো দেখলাম আমরা গোডাউন ভাঙ্গা সব নিয়ে গেছে। মোট কত টাকা জিনিস নিয়ে গেছে? অ্যাপ্রক্সিমেটলি 4.5 লাখ টাকার উপরে। দুজনে মিলে? না, না, আমরা না। আচ্ছা, দুজন আমরা মিলে? Electric contractor. আর এটা তো আপনি আমি তো পিছিয়ে গেছি, পাম্প মেশিন দিয়ে। তো এই লকডাউনের মধ্যে চুরি, তো পুলিশের ভূমিকা নিয়ে কি বলবেন? হ্যাঁ? লকডাউনের মধ্যে চুরি, পুলিশের ভূমিকা নিয়ে কি বলবেন? আমরা তো পুলিশের কাছে এখন ইয়ে করুন, অ্যাপ্লাই করুন। এখন দেখি তারা কি স্টেপ নেয়। আমি বলতে চাইছি, মানে, পুলিশ কি পাহারা দিচ্ছে না রাত্রেবেলা? না, পুলিশ এখানে ছিল, পুলিশ এখানে। তো চুরি হচ্ছে তো। তারপরে এরকম যে মানে কি করে হইলো, এটা তো আমিও বুঝতে পারি। ওই যে এদিকে, এদিকে তো আপনার নামটা দাদা? আপনার নামটা, আপনার নামটা? আমার নাম হচ্ছে অভিজিৎ নাগ। Sri Ramkrishna Vidya Niketan Mondir tei tasa tanani yagulono haphangno yaphana kok tongmani, phiya sikokrok rwngnokni pherang chatini budukrok khogwi kubun nangmani manwi khwnwirok khogwi twlangkha. O patimano twibo tei khoroksa contractor bo sakha. এই তো সকালবেলা আমি এই যে ঢুকলাম সাইডে, দরজা দিয়ে তালা ওলা ভাঙা। আর এসে দেখলাম এই যে আমার যে ওয়ার্ক, সিভিল যে ওয়ার্ক, আমার ওয়ার্কের প্রায় 70,000 টাকার মতো মাল চুরি হয়ে গেছে। আর ইলেকট্রিক্যালের কাজ করছে, তারা প্রচুর মাল চুরি করছে, কেচি কেচি খুলে নিছে গিয়া। আরও কি কি তার টার ছিল, তারা এটা ব্যাপারটা বুঝতে পারে কত টাকা মাল টাকা গেছে। মোট কত টাকা জিনিস নিয়ে গেছে সব কিছু মিলে? আমার ওয়ার্ক হইলো, আমার সিভিল যে ওয়ার্ক দেয়, সিভিল ওয়ার্ক প্রায় 70,000 টাকা। আর তাদের মিলে? অ্যালুমিনিয়াম, তারা ওই দিকে, তারা কোনটা কত আছে? 4 লক্ষ, তারা 4 লক্ষ টাকা, তারা 4 লক্ষ টাকার মতো তাদের মাল চুরি হয়েছে। পুলিশে জানানো হয়েছে না? হ্যাঁ, পুলিশে জানা যে পুলিশ আয়া গেছে, কইছে আবার আইব। কোন থানা পুলিশে জানাইছে? ওই ওয়েস্ট পিএস। এটা কিসের কাজ চলছিল? এটা school building, Ramakrishna school building. নতুন বিল্ডিং? নতুন বিল্ডিং। এটা প্রায় শেষ হয়েছে। আমরা হয়তো ভাবছি যে মাসখানেকের মধ্যে বিল্ডিংটা হ্যান্ড ওভার করে দেবো, কিন্তু লকডাউনের মধ্যে চুরি, পুলিশের ভূমিকা নিয়ে কি বলবেন? পুলিশের ভূমিকা নিয়ে কি করুম? পুলিশ তো লকডাউনের মধ্যে আমরা দেখতে পারি না, কোনো লেবারও থাকে না এখানে লকডাউনের লিগা, যার দরুন আমরা কোনো ডাক্তার রাখছি না। শহরের মধ্যে এরকম অবস্থা, তালা ওলা ভেঙে নেবে, ভেঙে নেবে, এটা তো আমরা ভাবতেই পারছি না। তাইলে এটা ভাবার ইয়েই নেই। আর এত বছর তো প্রায় 2 বছর, 2.5 বছর ধরে কাজ করতেছি, কোনোদিন চুরি হয়েছে না। এই ফার্স্ট চুরি হইলো লকডাউন। আপনার নামটা? আমার হলো প্রহ্লাদ চন্দ্র সাহা। প্রহ্লাদ? চন্দ্র সাহা। আপনি কি করেন? আমি তো এই বিল্ডিংয়ের কন্ট্রাক্টর, ঠিকাদার। ঠিক আছে। নাভি বলতে গেলে শহরের নাভি, শহরের প্রাণকেন্দ্রে যদি এইভাবে চুরি হয়, তাহলে সাধারণ মানুষ কীভাবে ইয়ে করবো? কারণ আমরা তো, আমাদের বাড়ি এখানেই, মাস্টারপাড়া নেতা চৌমুহনী, উনিও ইয়ে contractor, civil contractor, ওনারও বাড়ি এখানেই। আমরা তো ভাবতেও পারি না, আমাদের কাজ চলছে বিশালগড়ে, আরও ভ্যারাইটি জায়গা, অনেক জায়গায় কাজ চলছে, কিন্তু এখানে যে এইভাবে শহরের প্রাণকেন্দ্রে চুরি হবে, এটা আমরা কিন্তু ভাবিয়ে নিতে পারি না। আইয়া তো আমরা সকালে হতভম্ব হয়ে গেছি, কিছু নাই। ফ্যান থেকে আরম্ভ করে গোডাউনের তালা ভেঙে একদম সব নিয়ে গেছে। এখন যদি গভর্নমেন্ট যদি একটু দেখে, তাহলে আমরা Agartala Netaji Chowmuhani gana o tongma Sri Ramkrishna Vidya Niketan Mondir kainwi agulino haste gwnangwi lockdown khlaijagwi tongmani yagulo police TSR choyawino salbrum brumno duty khlai tongo hwnkhe aboni bisingo bahai khe sikhorok khogwi twlangman o swngmung achai tongo Sri Ramkrishna Vidya Niketan Mondir rwngnok gana o tongnai amchaini lukurokni khugo. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, borok thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nokrogo thang laisu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ariono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o nikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sak duk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Coronavirus ni bagwi hayung gwnangwi sai sai borokrokni langma arimani nukjakha tei abono karwibo sai sai borok sak hamnogo admit wngjak. Bharat hao virus manjagwi borokrokni langma arima bai Bharat hani montri okra Narendra Modi puila lockdown saklaimani olo haino hai teisa May tal 3 salmari jora lockdown khlai rwkha. Mohamari corona virus ni bagwi hayung gwnangwi sai sai borokrokni langma arimani nukjakha tei abono karwibo sai sai borok sak hamnokrogo admit wngmani nukjakha. Bharat hao o virus manjagwi borokrokni langma arima bai Bharat hani montri okra Narendra Modi poila lockdown saklai rwmani ulo haino hai tei waisa May talni 3 salmari jora lockdown saklai rwkha. Aboni bagwino juda juda habanokni samungrok muthajagwi thangkha. Srangsalni simi Agartala Bar Association kerong nokrok phiyogwi rwjakha. Kerong nogo kerong kwrwngrok phaimani chengkha. Tripura hasteni agulio corona virus manjakmani tabuk phano khoroksa phano nukjayakho. Kuchuk dorbar nokni dagimung bai srangsalni simi kerong nok phiyogwi rwjakha. Corona virus, corona virus hwnwi o kotor virus ni yakni yokna bagwi Agartala malkhung kolok bwthakthai thaini kerong kwrwngrok bukhugo mask thepawi hakchal hakchal khe samung khlaio. Abo bai khoroksani sakni tei khoroksani sago solaiya twi khe omo hai kheno borok samung khlai tongo. Lai thangnai salo lockdown ni bagwi samung muthajagwi tonijakha. O samungrokno dakti daktino pairwano hwnwi sakha Bar Association ni kasku Mrinal Kanti Chakraborty. আগামী দিনে কি কাজ? বেসিক্যালি আমাদের ত্রিপুরা হাই কোর্টের ইনস্ট্রাকশনে 24/3/2020 আমাদের honourable high court একটা ডাইরেকশন দিয়েছিল যে জুডিশিয়ারি কমপ্লিটলি বন্ধ করে তো রাখা যাবে না, কিছু কোর্ট খোলা রেখে জরুরি কাজগুলি, bell petition, police file এবং injunction matter, urgent কোনো ম্যাটার যদি হয়, সেই সমস্ত কাজগুলি চালিয়ে যাওয়ার মতো পরিস্থিতি ছিল। এতদিন লকডাউন পিরিয়ডে কন্টিনিউ ছিল। পাশাপাশি আমরা, আমাদের যেহেতু ত্রিপুরা বার অ্যাসোসিয়েশন, এটাতে প্রচুর গ্যাদারিং হয়। লোয়ার জুডিশিয়ারিতে সবসময় public direct connection থাকে। লিটিগেন্টরা আসে, যারা অভিযুক্ত তারা আসে, সাক্ষীরা আসে। এই সমস্ত কাজ কোনো অবস্থাতেই লকডাউনের ভিতরে চালিয়ে যাওয়া সম্ভব ছিল না। সেই কারণে আমরা বন্ধ রেখেছিলাম এতদিন। পরবর্তী সময়ে লকডাউনের কিছুটা কন্ডিশন শিথিল করার পরে আমরা জনস্বার্থে, জনগণের সুবিধা চিন্তা করে আমরা আমাদের বার অ্যাসোসিয়েশন চালু করার সিদ্ধান্ত নিয়েছি। সরকারি নির্দেশিত গাইডলাইন মেনে এবং অনারেবল হাইকোর্টের যে ডাইরেকশন আছে সেগুলিকে ফলো আপ করে আমরা আজকে থেকে আমাদের বার অ্যাসোসিয়েশন খুলে দিয়েছি। এখানে কিছু কিছু পাবলিকও আসবে, উকিলবাবুরাও আসবে, তবে সামাজিক দূরত্ব বজায় রেখে আমরা আমাদের কাজ শুরু করেছি জনগণের স্বার্থে। স্যার, আপনার নামটা? আমার নাম মৃণাল কান্তি বিশ্বাস, প্রেসিডেন্ট, ত্রিপুরা বার অ্যাসোসিয়েশন। তরফ থেকে এবং আপনাদের বার অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে। আমি বার অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে প্রত্যেকটি নাগরিকের সুস্বাস্থ্য কামনা করে প্রত্যেককে সরকার নির্দেশিত লকডাউনের যে সমস্ত নির্দেশিকা জারি করা হয়েছে, টু টু ভাবে এগুলি পালিত করার জন্য আবেদন রাখছি। শুধুমাত্র আমাদের স্বার্থে আমাদের করতে হবে, আমাদের চালিয়ে যেতে হবে, আমাদের সচেতন হতে হবে, এটাই আমার বার্তা। Lockdown ni bagwi lukurokni kwbangmano samungrok kwchaui thangkha. O samungrokno dakti daktino kerong kwrwngrok pari rwano tei lukurokno hakchal hakchal khe bukhugo mask thepaui tongnani, aboni bagwino Bar Association ni kasku jotoni thani koimung narwkmani. Lockdown ni bagwi kwrwi nukhungni lukurok birmano kwlaikha. Talsa romwi lockdown wngma bai a kwrwi nukhungrok machaya manwngya wngya tei aboni bagwi haste hapani bwkhaktwi chamungni sep khlaijakmani. Lockdown ni bagwi kwrwi nukhungni lukurok birmano kwlaikha, talsa romwi lockdown wngma bai a kwrwi nukhungrok machaya manwngya wngya twi, aboni bagwino haste haphangni bwkhaktwi chamungni sep khlaijakmani. Phiyaba laithangnai talsa romwi lockdown jorao kwrwi nukhungni joto lukurok chamungo biyal kwlaibaikha. Swrang salo Bubagra Khor Agulini Doctor B R Ambedkar rwngnogo kwrwi nukhungni lukurokni bisingo chamung bagwi chubachu rikha, phai manjakha bwrwi nong Bidhan Sabha ni MLA Ashish Kumar Saha, Tripura Footpath Hawkers Union ni Chairman Biplab Kar tei hoda hamkraini samung khlainai Sanjit Kumar Saha. A salo kwrwi nukhungni lukurokni bisingo chamung bagwi chubachu riwi MLA Ashish Kumar Saha koktwmarokno tamo sakha nai naidi. আচ্ছা, দা, এই ধরনের উদ্যোগটাকে আপনি কিভাবে ইয়ে করছেন, দেখছেন? সারা দেশব্যাপী করোনা ভাইরাসের আক্রমণকে প্রতিরোধ করার জন্য আমাদের দেশের সরকার লকডাউন কর্মসূচির মাধ্যমে জনগণকে গৃহবন্দী থাকার জন্য যে আহ্বান রেখেছে, মানুষ গৃহবন্দী হয়ে বেশ কিছুদিন যারা কর্মবিমুখ হয়েছেন, যাদের আর্থিক অসঙ্গতি আছে, তাদেরকে খাদ্য সামগ্রীর একটা অভাব সকলেই কম বেশি যারা আর্থিক অসঙ্গতিতে ভুগছেন, তাদের মধ্যে এটা একটা সমস্যা রূপে দেখা দিয়েছে। এই সমস্যা নিরসনের জন্য অনেক মানুষ আজকে ব্যক্তিগত উদ্যোগ নিয়েও সামাজিক কাজকর্মের সঙ্গে যুক্ত হয়েছে। আমি ধন্যবাদ জানাতে চাই যে সঞ্জীব বাবু, এই এলাকায় যিনি বসবাস করেন, উনি একটা উদ্যোগ নিয়েছেন যে এখানকার যারা স্থানীয় বাসিন্দা, যাদের কাজকর্মবিহীন থাকার, মানে কর্মহীন হওয়ার কারণে যাদের অর্থনৈতিক ভাবে যারা অসঙ্গতিপূর্ণ হয়ে পড়েছেন, তাদেরকে সাহায্য দিতে উনি এগিয়ে এসেছেন। আজকে প্রায় 100 পরিবারকে এখানে চাল, ডাল, তেল, নুন, আলু, বিভিন্ন সবজি, সয়াবিন, এই জাতীয় সামগ্রী উনি তুলে দিচ্ছেন এবং তাদের পাশে এসে দাঁড়িয়েছেন। আপনারা জানেন যে আমাদের কেন ঘরে বসে থাকাটা প্রয়োজন, কারণ করোনা ভাইরাসকে যদি আমাদের প্রতিহত করতে হয়, তাহলে এই আমাদের লকডাউন করে সারা রাজ্যে মানুষকে গৃহবন্দী করে রাখা, সামাজিক দূরত্ব তৈরি করা এবং মানুষকে এই একসঙ্গে, মানে, মানুষ যেন সমবেত না হয়, সেই দিকে সতর্ক করা। তো আমাদের রাজ্যে সতর্কতার সঙ্গে মানুষ এটা অবলম্বন করেছে এবং আশা করি যে আমরা এর থেকে উত্তরণ রাস্তাও আমরা এটা খুঁজে পেয়েছি। তো যারা এই উদ্যোগ নিচ্ছেন, তারা মানুষের পাশে দাঁড়িয়েছেন। এই গরিব অংশের মানুষকে দুবেলা খাওয়ার জন্য সরকারের তরফে যেমন উদ্যোগ আছে, আমাদের রাজ্যের সাধারণ মানুষের মধ্যেও একটা সামাজিক প্রতিষ্ঠান, ব্যক্তিগত প্রতিষ্ঠানগুলি আজকে এগিয়ে এসে এই কাজে তারা হাত লাগিয়েছে। আমি এই ধরনের সামাজিক কর্মকাণ্ডের জন্য আমার এই টাউন বড়দোয়ালি এলাকার যারা এগিয়ে এসেছেন, তাদের জন্য গর্ববোধ করি। তাদের সুস্থ, তাদের এই যে মানসিকতা, সেটার জন্য আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে তাদেরকে আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন করি। আশা করি যে এই কর্মসূচি লকডাউন চলাকালীন সময়ে আমাদের এই অঞ্চলে এটা ধারাবাহিকভাবে চলবে। মানুষ এগিয়ে এসেছে, সরকারের সঙ্গে হাত মিলিয়েছে, এটা একটা শুভ উদ্যোগ। আমি সকলকে, সঙ্গে আমাদের মিডিয়া বন্ধুদেরও, যারা এটাকে প্রচার করে মানুষকে প্রভাবিত করছেন, মানুষকে উৎসাহিত করছেন, আপনাদেরও এই শুভ উদ্যোগে আমি প্রশংসা জানাচ্ছি। Haste gwnangwi lockdown wngma bai coronavirus bemar hasteo aswk kirimasingcha khe elliya, haini bagwi coronavirus bemarni tongkosong lukurokno hojak tongnani bagwi koikha amchaini MLA Ashish Kumar Saha. Lockdown wngwi tongma jorao salbrum brum police TSR sak nainai tei sakduk bwrwi bai kwrwngjakrokno kha bai hambai yapharkha Tripura Pradesh Bharatiya Mazdoor Sangho. Lockdown wngwi tongma jorao sal brum brum police TSR sak nainai tei sakduk bedek bai kwrwngjakrokno kha bai hambai yapharkha Tripura Pradesh Bharatiya Mazdoor Sangho. Swrang salo Bubagrakhor Agulini Salka thanao thangwi kha bai chibai tei hamjakma yapharkha TSR police rokno Bharatiya Mazdoor Sangho Tripura Pradesh Kasko Shankar Deb. Tamoni hinba hasteni naimwthangrok sal brum brumno lukurokni bagwi samung borokni khlai tongo. Lockdown ni jorao sakduk bedek tei naimwthangrok choba khlai phaima hai tabukni simi Bharatiya Mazdoor Sangho tei TSR police bai sak baksa khe samung khlainai hinwi sakha BMS Tripura Pradesh Kasko Shankar Deb. Distance maintain করে, আরো বেশি ডিস্টেন্স মেনটেন করে, বারে বারে বুঝেছে। চলো, চলো। কেন আজকে আপনারা এখানে আসলেন? আজকে ভারতীয় মজদুর সংঘ সংহতি দিবস পালন করছে। বিশেষ করে এই করোনা মহামারী প্রতিরোধ করার জন্য আরক্ষা প্রশাসন, সেনাবাহিনী এবং স্বাস্থ্য দপ্তরে যারা কর্মরত রয়েছেন, ডাক্তার, নার্স এবং স্বাস্থ্যকর্মীরা যেভাবে এই করোনা প্রতিরোধে কাজ করছেন এবং করোনা মোকাবেলার জন্য তারা অক্লান্ত পরিশ্রম করছেন, লকডাউনের সময়ও তারা নিয়মিত কাজ করে চলেছেন। এই জন্য আমরা ভারতীয় মজদুর সংঘের পক্ষ থেকে তাদেরকে অভিনন্দন জানাচ্ছি এবং আমরা সবসময়, ভারতীয় মজদুর সংঘ মনে করে এটা একটা পারিবারিক সংগঠন। ভারতবাসী বলতে আমরা সবাই একই পরিবারের, কাজেই একই পরিবারের যে সদস্যরা একদিকে করোনা প্রতিরোধ করছে এবং করোনা মোকাবেলায় কাজ করছে স্বাস্থ্যকর্মীরা এবং আরক্ষাকর্মীরা, তাদের সঙ্গে আমরাও আছি। যেহেতু আমরা একই পরিবারের, সেই পারিবারিক মানসিকতা নিয়ে আমরা কাজ করব এবং ভারতবর্ষকে করোনার হাত থেকে আমরা যেভাবে রক্ষা করব, সবাই মিলে কাজ করে করোনা প্রতিরোধ করে আমরা ভারতবর্ষকে পৃথিবীর সর্বোচ্চ শিখরে নিয়ে যাব। আপনার পরিচয়টা দিন। আমি শঙ্কর দেব, সভাপতি, ভারতীয় মজদুর সংঘ, ত্রিপুরা প্রদেশ। Haste haphangni bwkhaktwi samung khainai lukurokni bagwi samung humung bedekni bwkhaktwi rangni chubachu rina sajakmani. Haste haphangni bwkhaktwi samung khainai lukurokni bagwi samung bedekni bwkhaktwi rangni chubachu rinai sajakmani, phiyaba a jorao riksa chaloknairokni mungwi kagoj thepawi malkhung mothornairokni kagoj rijakha tei borokno rang rijakha. Aboni bisingtwino swrang salo riksa chaloknairokni bwkhaktwi samung bedego deputation rijakha. A salo deputation riwi riksa chaloknairok kokthumrokno tamo sakha nai naidi. আজকে আসার কারণ হলো, আমাদের যে রিক্সার শ্রমিকরা 1000 টাকা করে ভাতা পাবে, এই পাবে করোনার দিকে। আমাদের বিভিন্ন শ্রমিকরা তো বিভিন্ন জায়গাতে আছে, সবাই কাগজ জমা দিতে পারছে না। তো আজকে আমরা কিছু কাগজ জমা দেবো এবং আগামী জমা দেবো। এবং রিক্সার শ্রমিকের অনেক মহিলারা আছে, তারা পরিচারিকার কাজ করে, তাদের জন্য আমরা কমিশনারের জন্য দেখা করবো আজকে, তাদের যদি কোনো একটা অর্থ বরাদ্দ করতে পারে তার জন্য। এবং সারা ত্রিপুরা রাজ্যের রিক্সা শ্রমিকরা বলছি, আপনারা জায়গা জায়গায় কাগজ জমা দেন, আপনাদের জন্য সরকার যে টাকা বরাদ্দ করছে তার জন্য আপনারা খাতায় যায়, আমরা এই চেষ্টা করছি। আর লেবার কমিশনারকে বলবো, আমরা দেখছি বিভিন্ন জায়গাতে বিভিন্ন সংস্থা কাগজগুলি লচ্ছে, কীভাবে লচ্ছে আমরা পত্রপত্রিকা পাইনি। আমাদের বিভিন্ন শ্রমিকরা জিজ্ঞাসা করছে, আমরা কাগজ জমা দিতাম নি বা দিতাম না। আমরা বলছি রিক্সা শ্রমিকদের জন্যই হচ্ছে টাকাটা বরাদ্দ হয়েছে এবং ফুটপাতা, ইট ভাটা তাদের জন্য বরাদ্দ হয়েছে, কোনো গাড়ির শ্রমিকের জন্য হয়নি। তবে গাড়ির শ্রমিকের জন্য কীভাবে কাগজ দিচ্ছে আমরা এইভাবে জানছি না। তার পরিপ্রেক্ষিতে আজকে আমরা ত্রিপুরা রিক্সা শ্রমিক সংঘ থেকে আমি একটা ডেপুটেশনও দেবো এবং আমাদের কাগজগুলি জমা দেবো। কত টাকা এখনো? এখানে 1500 কাগজ আজকে জমা দিয়েছি, আগামী দিন আবার দেবো। রাজ্য সরকার কত টাকা দিয়ে আহ্বান দিয়েছিল আপনাদের? আমাদেরকে পত্রিকার মাধ্যমে আমরা দেখছি 1000 টাকা করে প্রতিজনকে টাকা দেওয়া হবে। আর যারা যারা এখন আপনার কাগজ জমা দেননি, তাদের উদ্দেশ্যে কি বলবেন, যারা রিক্সা শ্রমিক আছে? তাদেরকে বলছি, যারা যেভাবে হোক আমাদের ত্রিপুরা রিক্সা শ্রমিক সংঘের দ্বারা কাগজ দোক, আমরা এটি লেবার অফিসে পৌঁছে দেবো। নামটা একটু বলুন। আমার নাম হিরণ মিয়া, আমি ত্রিপুরা রিক্সা শ্রমিক সংঘের সভাপতি। Mask kwrwi manwi khwnwi painairokno hojak khlainani bagwi saktharkha Maharajganj hatini mwkhwtwng baniya khlainairok. Mask kwrwi manwi khwnwi painairokno hojak khlainani bagwi saktharkha Maharajganj hatini mwkhwtwng baniya khlainairok. Swrang salo Maharajganj hatio mwkhwtwng thaikwthwng baniya khlainairok placard twi achukmani nukjakha. A salo placard o swijak "No mask, no vegetable" hinwi eba mask kwrwi khe hatio manwi khwnwi paina phaikhe baniya khlainairok manwi phalya hinwi sakha. O kokrokno twi mwkhwtwng baniya khlainairok tamo sakha nai naidi. কি জন্য আজকে আপনি এই যে no mask no সবজি লাগাইছেন? আমরা মহারাজগঞ্জ বাজার সবজি ব্যবসায়ী সমিতি, আমরা একটা সিদ্ধান্ত নিয়েছি, যারা আমাদের মহারাজগঞ্জ বাজারে মাস্ক পরে না আসবে, আমরা তাদের কাছে সবজি বিক্রি করব না। দ্বিতীয়ত, সতর্কতাই একমাত্র অবলম্বন। যে করোনা ভাইরাস, যে বিশ্বব্যাপী যে মহামারী চলছে, তার জন্য একমাত্র ডিস্টেন্সটা মেনটেন করেই চলতে হবে। আর আমরা এই মহারাজগঞ্জ বাজার সবজি ব্যবসায়ী সমিতি যে উদ্যোগটা নিয়েছি, যে আমরা আগামীকাল আরও সুন্দর উদ্যোগ নেব। আপনারা আসবেন, এসে দেখবেন আমরা কী উদ্যোগটা নিয়েছি। আমরা প্রত্যেক দোকানে দোকানে লিফলেট দিয়ে দেবো, প্রত্যেকটা দোকানে লাগিয়ে দিব, মানে মাস্ক পরে না আসলে আমরা কেউ কাছে সবজি বিক্রি করব না। আর আমরা প্রত্যেক দোকানদারই মাস্ক পরে সবজি বিক্রি করতে হবে। DYFI ni bwkhaktwi Lenin ni achaima sal rwgwi hasteni hapangni kaisisa sakham tei kainwi hapangni sakham khobjaya sakham nogo thwi bachai panda khlaijakha. DYFI ni bwkhaktwi Lenin ni achaima sal rwgwi hasteni hapangni kaisisa sakham nok tei kainwi hapangni sakham khobjaya sakham nogo thwi bachai panda khlaijakha. Bubagrakhor Agulini kaibrwi sakham nogo a salo thwi bachai panda khlaijakha. Aboni bisingo non government sakham nogo bukhugo mask tongma bai omo hai kotor hoda chubachu thwi bachai panda khlaina thangthani kebengmung phaimani nukha. Hasteni omo hai kotor non government sakham nogo hasteo thwini jwngjal wngwi tongma jorarogo thwi rina thangthani se siklarok non government sakham nokni bwkhaktwi omo hai khe sak nangya khlaijakna nangkha. A salo hasteni tangphang kra kokthumnairokno tamo sakha nai naidi. মহামতি লেনিন সমাজতান্ত্রিক বিপ্লবের অন্যতম নেতা, মুক্তিকামী মানুষের প্রিয় নেতা লেনিনের আজকে 51তম জন্মদিন। আমরা গোটা রাজ্যের 13টা ব্লাড ব্যাংক, তার মধ্যে 11টা সরকারি এবং দুটা বেসরকারি, সব মিলিয়ে 13টা ব্লাড ব্যাংক, 13টা ব্লাড ব্যাংকেই আমরা রক্তদানের আয়োজন করেছি। এবং আমাদের ডিওএফআই বিভাগ কমিটিগুলো এই দায়িত্ব নিয়েছেন। আমাদের আগরতলার শহরে চারটা ব্লাড ব্যাংক আছে, ILS, IGM, GB এবং টিএমসি। এই চারোটায় একসঙ্গে শুরু হচ্ছে, বিকাল 2:30টায় জিবিতে শুরু হবে। তো আমরা এই কঠিন সময়ের মধ্যে মানুষ নানাভাবেই সমস্যার মধ্যে আছেন, তার মধ্যে রক্তের একটা ব্যাপক সংকট তৈরি হয়েছে। এই সংকট এবং বরাবর ডিওএফআই মানুষের পাশে থাকা, এই দায়িত্ব নিয়ে ডিওএফআই কাজ করছেন। যে কোনো মুহূর্তে মানুষের কঠিন সমস্যা মোকাবেলার প্রশ্নে ডিওএফআই ভূমিকা নিচ্ছেন এবং এই দৃষ্টিভঙ্গি থেকেই লেনিনের প্রতি শ্রদ্ধা জানানো এবং মানুষের পাশে এই লেনিনকে আরও বেশি করে নিয়ে যাওয়া, মানুষের সঙ্গে কঠিন সমস্যার সময় মানুষের সঙ্গে থাকা, এই দৃষ্টিভঙ্গি থেকেই আমরা এই রক্তদান শিবিরের আয়োজন করেছি। আমরা ধারণা করছি প্রায় 200 থেকে 250 রক্তদাতা আমাদের এইগুলোর মধ্যে রক্তদানে তার ভূমিকা গ্রহণ করবেন। তার মধ্যে কয়েকটা জায়গাতে একটু সমস্যা হচ্ছে, ইতিমধ্যে আমরা খবর পাচ্ছি যে বিশেষ করে আইএলএস হসপিটালে তারা মুখে আচ্ছাদন নিয়ে ঢুকছেন, কিন্তু নির্দিষ্ট মাস্ক ছাড়া তারা ঢুকতে দেবেন না। আমরা যোগাযোগ করেছি যে আইএলএস কর্তৃপক্ষ, এত বিশাল হসপিটাল তারা পরিচালনা করছেন, একটা যুবক রক্ত দেওয়ার জন্য গিয়েছেন, তাকে হসপিটাল কর্তৃপক্ষ একটা মাস্ক উপহার দিতে পারেন। আমরা দেখছি আমাদের রাজ্যের নানা স্বেচ্ছাসেবী সংগঠন, অর্গানাইজেশন, আমাদের ডিএফআই, আমাদের SFI, TSU, TFI, তারা নানা জায়গায় প্রত্যেক অফিসে, মানে থানাতে গিয়ে মাস্ক বিলি করছেন, হ্যান্ড স্যানিটাইজার বিলি করছেন। রক্ত দিতে গিয়েছেন আইএলএস, রক্তদাতাকে একটা মাস্ক দিচ্ছেন না, মাস্ক ছাড়া হসপিটালে ঢুকতে পারবেন না। ঠিক, এটা ঠিক, কিন্তু এই সময় তো রক্তদাতা তিনি উৎসাহ নিয়ে রক্তদান করার জন্য, মানুষের পাশে থাকার জন্য এসেছেন। তিনি হসপিটাল কর্তৃপক্ষ একটা মাস্ক দিয়ে তাকে সাহায্য করতে পারতেন, এটা যেমন করছেন না। রক্ত দিতে যাচ্ছেন, পুলিশ আটকাচ্ছেন, বলছেন যে রক্ত দিতে যাচ্ছি, বলছেন না, বাইকের সমস্ত কাগজপত্র দেখিয়ে তোমাকে এখানে যেতে হবে। এই যে এই সমস্যাগুলোর মধ্যে পড়ছে, যদি এই সমস্যা মোকাবেলা করে আমাদের রক্তদাতারা রক্ত দেবেন, ফলে আমরা এই সহযোগিতা তো প্রশাসনের কাছ থেকে আমরা আশাই করতে পারি একটা, এই মানুষের কাছ থেকে যে এই সমস্যা মোকাবেলা করার জন্য ডিওএফআই যে উদ্যোগ গ্রহণ করছে। Kebengnai bodolni rwng swrwngnai motha DYFI ni omo hai samung bwtangrok haste haphangno chubana bagwi bwskango agwi phaimani obo belaino bolaijaknani kok. Swrang salo Lenin ni field sara pachisa achaima sal palilaikha yaksi bodol tei yaksi bodolni juda juda motharok. Swrang salo Lenin ni field sara pachisa achaima sal palaijakha yaksi bodol tei yaksi bodolni juda juda mothani bisingtwi. A salo Melar Matha tongnai bodolni habanogo Lenin ni achaima sal palaijakha borom rimani bisingtwi. Phai manjakha yaksi bodolni haste tangphangkra Gautam Das, convener Bijon Dorno khobwi kubunirok. Tei kaisa bwkhago DYFI ni haste committee ni lowajimung bai hasteo kaisitham blood bank o thwi basai panda khlaijakha. IGM Sakham blood bank o bo thwi basai panda khlaijakha. Germany, France, Italy, Spain, Portugal, এই সমস্ত সাম্রাজ্যবাদী শক্তি অনেক দেশ অধিকার করেছিল। এই যে ঔপনিবেশিক দেশগুলো, সেই দেশগুলোর জাতীয় মুক্তি সংগ্রাম সফল করার ক্ষেত্রে এই লেনিনের নেতৃত্বে সংগঠিত অক্টোবর বিপ্লব একটা বিরাট অনুপ্রেরণা সঞ্চার করেছিল। এবং তারপরে আমরা দেখি যে সোভিয়েত ইউনিয়নের বিপ্লবের 50 বছরের মধ্যে প্রায় সমগ্র বিশ্ব সাম্রাজ্যবাদের কবল থেকে মুক্ত হয়েছিল, জাতীয় মুক্তি সংগ্রামগুলো জয়ী হয়েছিল। এবং লেনিনের নেতৃত্বে সোভিয়েত ইউনিয়ন যে প্রকৃত অর্থে জনগণের যে গণতন্ত্র, সে গণতন্ত্র প্রতিষ্ঠিত করেছিল, যে গণতন্ত্রে সবার অধিকার সুরক্ষিত। এবং সোভিয়েত ইউনিয়ন তার দেশের জনগণের যে মৌলিক সমস্যা, খাদ্য, বস্ত্র, বাসস্থান, শিক্ষা, চিকিৎসা, এই সমস্যাগুলো সমাধান করেছিল পঞ্চবার্ষিকী পরিকল্পনা গ্রহণ করে। এই পরিকল্পনা সোভিয়েত ইউনিয়নের আগে আর কোনো দেশে ছিল না, একমাত্র সমাজতান্ত্রিক ব্যবস্থার মধ্যেই পঞ্চবার্ষিকী পরিকল্পনা প্রথম লেনিনের নেতৃত্বে রচিত হয়েছিল, যেটা পরবর্তী সময়েতে ভারত সহ অন্যান্য পুঁজিবাদী দেশগুলো গ্রহণ করেছিল। কিন্তু এর প্রথম রূপকার সোভিয়েত ইউনিয়ন। তেমনি সোভিয়েত ইউনিয়ন যে স্বাধীনতাপ্রাপ্ত দেশগুলোকে তাদের অর্থনৈতিক পুনর্নির্মাণে, শিল্প গঠনে, পরিকাঠামো গঠনে ব্যাপকভাবে সাহায্য করেছে। 150তম বার্ষিকী এবং 151তম জন্মতিথি। কমরেড লেনিন, তিনি ছিলেন প্রথম সমাজতান্ত্রিক রাষ্ট্রের রূপকার। মার্ক্সবাদকে ভিত্তি করে কি করে মানব সমাজে যে বিভাজন, ধনী দরিদ্রের ব্যবধান, তাকে ঘুচিয়ে একটি সমাজতান্ত্রিক রাষ্ট্র প্রতিষ্ঠা করার যে সংকল্প মার্ক্সবাদে লেখা হয়েছিল, তাকে বাস্তবে প্রমাণ করার জন্য তিনি একজন স্থপতি। যদিও অসুস্থতার কারণে তিনি দীর্ঘদিন সোভিয়েত রাষ্ট্রের সভাপতি, প্রেসিডেন্টের দায়িত্ব পালন করতে পারেনি। প্রায় 75 বছর এই সমাজতন্ত্র অজেয়ভাবে ছিল এবং এটা আজকেও পৃথিবীর শ্রমজীবী, মেহনতি মানুষ, কৃষকদের কাছে এটি আলোকবর্তিকা। Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono singkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nogo thang laisu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok aribono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, PIN 799001, Kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Nok ganani nukhungni bisingo kesa kereng wngma bai sago thwi kupulung wngnani nangkha Pradhanni bwsai. Patimung Birganj thana khopjak Debbardi Gram Panchayatni Kamaria Khola amchaio. Nok ganani nukhungni bisingo kesa kereng wngma bai sago thwi kupulung wngnani nangkha Pradhanni bwsai. Patimung Birganj thana khopjak Debbardi Gram Panchayatni Kamaria Khola amchaio. Saimankha amchaini Kartik Das jora rwgwino bini hik bai walaio hinwi. O kokrokno twi Debbardi Gram Panchayato wairwi wai kok salaijakha. Kwrak sal sandha jorao nukhungo kesa kereng tongma bai sakni hikno tanani bagwi chaitokha. Bwsaini yakni yoknani bagwi Pradhanni nogo thangkha, yagulo hikno rutugwi thangkhe Pradhanni bwsai Samol Dasni sakao chopropkha Kartik Das. Belai sak dukhu manma bai Samol Dasno Omorpur bwkhakste sak hamnogo tlangjak khe sak hamnokni sak nainairok GB sak hamnogo riwi rohorkha. Yagulo srang sal phungo police rok Kartik Dasno romkha Birganj thanani police rok. একটা রোগী আইছিল, নাম হইছে শ্যামল দাস, বয়স 46। পুলিশ নিয়া আইছিল আর কি, বীরগঞ্জ পিএস। তো আনুমানিক 9:30টার সময় আইছিল। হিস্ট্রি আছিল multiple cut injury following assault. আর রুগী সিরিয়াস কন্ডিশনে আছিল, অনেক জায়গাতে কাটা আছে, হাতে, তারপরে মাথার বাম সাইডে, তারপরে চোখে, তারপরে আবার পিছনে কাঁধের উপরে আছে। তো আমরা সমস্ত কিছু ড্রেসিং আর স্টিচ করেছিল, প্রাইমারি ট্রিটমেন্ট করে আমরা জিবিতে রেফার করে দিয়েছি for better treatment. Sir, আপনার নামটা, ডেজিগনেশনটা? আমার নাম ডক্টর সঞ্জিত ত্রিপুরা। ঘটনাটা আমাদের পুবের বাড়ি শ্যামলাল দাসের ছেলে কার্তিক, তার বউর লগে প্রায় সময় ঝগড়া হয়। তে যারে মারছে, এর নাম হইল শ্যামল দাস। তার পরিবার তো হচ্ছে প্রধান, তারা পঞ্চায়েতে বেশ কয়েকবার এটা নিয়ে বিচার করছে। আর এক্ষণে প্রধানে বাড়িত যদি দরবার লইয়া প্রধানে না করছে যে আমার বাড়িত এইসব আইন না। তা আজকে হঠাৎ করে আনুমানিক রাত্র 8:30, কার্তিকে আর কার্তিকের বউয়ে ঝগড়া হয়েছে বাড়িত। ঝগড়া হয়েছে পরে কার্তিকের বউ প্রধান বাড়িত আইছে, প্রধানও বাড়িত আছিল না, প্রধানের স্বামী বিছনার মাঝে শুয়ে শুয়ে টিভি দেখতেছে। কার্তিক আইয়া কুবানি আরম্ভ করছে দাও দিয়া। কোনো কারণ ছাড়াই? কোন কারণ যে এটাও কইতে পারি না, তারার লগে তো কোনো এমনিতে ঝগড়া নাই। ঘটনাটা কোন গ্রাম পঞ্চায়েতে হয়েছে? এটা দেববাড়ি গ্রাম পঞ্চায়েতের কামারিয়াখোলা গ্রামে, 3 নম্বর ওয়ার্ডে। Santir Bazar bwkhaksini Nishi Kumar Murasing Para Biswa Hindu Porishod ni bwkhaktwi hasteni montri okrani phano khokdok sai rang yapharwi rijakha. Hayung gwnangwi coronavirus bai choba khlainani bagwi bwkhaksini MLA Pramod Reang ni srang salo khokdok sai rang yapharwi rikha. Tei a salo amchaini khung thamchi nukhungno mask tei saban bagwi chubachu bo khlaijakha. Asarai Murasing. Asarai. সবটা শুধু নেগেটিভ দেখলে হতো না, বুঝলেন? Murasingparani je khondo committee, Biswa Hindu Porishod, borokni je songstha, chini songstha tongmani, chwng jara i bisingo tong, borokni theke kichu rang songgroho khlaiwi 7300 taka collection khlaikha, 6000 taka Sara Bharatborsho ni je ekta mohamari, i jagao 130 koti borokni pashe darainani bagwi chwng 6000 taka Mukhyamantri Tran Tohobilo dan khaikha. A dan rwnani thangwi tinini dino jara chwngno sahajyo sohojogita khlaikha, chini MLA saheb, Mondol President, BAC Chairman, Kisan Morchani President ebong bibhinno songothonni netritto brindo jebhabe phaibaikha, jotono no hambai. Chini yago ja chukmani moton chwng sahajyo khlaikha, i sahajyo no mone hoy Tripurani 37 lokho lok nijini khabai khukbai hamjagwi yachagwi nano hwnwi chwng kha khlaio, aswk saino ani kok paikha. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nokrogo thang lachu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ariono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi.